Faafeiloai atu lava i le faafofoga tapuai ma le maimoa mai a le atunuu i lenei foi afiafi manuia i le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV i lana polokalame masani lenei o le Sa le Pule. Ia, le talitonuga lava o lo o maualuga le agalelei o le Atua i lo outou soifua galulue, ia, aemaise foi o le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua ma nai o tatou tuaasinasina, ia, o lo o fai ma faamanuiaga i totonu o tatou aiga ma le atunuu i le latou tapuaiga. Ae o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalama o le Sa le Pule e pei ona masani ai, o lea foi ua aga mai i le faaiuga o lenei vaiaso. Fiafia lava e faalauiloa mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o lea ua maua le fesootaiga ma le Afioga i le Minisita ia o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, le Susuga Mulipola, ia, e le toe tau faailoa, Faleteana Losa, Ale Molioo, ia, aua le faaopoopoga o le tatou polokalame. Tele lava taimi sa lomaloma lenei feiloaiga, ia, ona o le tele foi o tuatuanoa faale-Malo, aemaise lava foi o le tauaofia ai o le Palemene, ae faafetai lea ua maua le avanoa e feiloai ai ma lana Afioga i le tatou polokalama i lenei afiafi. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia aumaia le saunoaga e agatonu le faafofoga tapuai a le atunuu, ia ma le maimoa mai a paaga le tatou televise ma lenei polokalame, ia ona faagasolo ai foi lea o le tatou soalepule i lenei tauafiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tapuala. Ia, talitonu o viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Pena foi ona faasopolia mai le soifua ma le ola, lea foi ua tatou e aiga fesilafai ai i lenei foi laolao matagofie. Ia, o se laolao taua foi. Ou te faatalofa atu ai foi i le paia o Samoa o lo o maua mai foi lenei faasalalauga. Ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Po o fea lava o le vaega o le kelope, lenei lalolagi o lo o e maua mai ai, ia, faamalo le soifua, faamalo foi le tauatai i lenei aso. Ia, o lea ua tatou toai taunuu mai i le faaiuga o lenei foi vaiaso i tiute foi ma faiva, ia, o lenei foi vaiaso atoa, Tapuala ma le faafofoga mai o Samoa, ia, o lea sa alo lau Palemene aua foi le tauavameaina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe, ia, lea sa folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, soifua manuia. Malo le usufono, malo foi le galulue, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu e tauala lava i lau Matagaluega. O le Matagaluega lenei o Tina ma Tamaitai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia, tulou lava le upu e toa ia te au, e pei sa moi lava sa i ai i Paeaiga ma Nofoaiga talu ai, ae le o se Matagaluega foi lele lapoa tele, tulou, e pei o le Matagaluega o Soifua Maloloina ma Matagaluega o Aoga ma. Peitai i le nofoaiga lenei, i lau lea matau, tasi le Matagaluega ua tele tele le faalau ma le tautua o lea ua ofoina atu i le atunuu talu ai la, o nisi o polokalame ma fuafuaga a le tatou Malo. Ma e le faigofie la i le matau atu. Ae manaia le taamata mai e le poloketi miliona ona o se poloketi o lea lava e faasoasoa e lau Afioga. Ia, ma o se poloketi o lea e mau e faalele, mau e matau, mau e latou te talisapaia, ia mau foi latou o la lava e faataliga tuli tulou i lo latou le fia talitonuina o lenei auaunaga taua ua tuuina atu i le atunuu. Ae aumaia pea le tofa i lau Afioga, o a mai le faagasologa o le poloketi, ua fia ni itumalo o lea ua complete lelei le miliona muamua. Lea ua see mai e faagasolo le miliona lona lua, ia ma faasolosolo mai ai lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala. Ia, talitonu foi e ou te au foi i lau saunoaga. Tonu lava i le tapenaga mai foi o le faamaite lenei a le Malo, ia, sa tele lava faamatalaga e faia i ai. Lea lava e oo mai i le taimi lenei. Ia, ae faafetai pea i le alofa faasoa a le Atua, i lana faasoa limalelei. Ia, o lea ua aumai le update foi a le tala lata mai a le Matagaluega i lana miliona muamua. Ia, o lea ua maea ona faamatuu uma le 51 miliona muamua. Tua, e i ai ia, o le paleni lava ia o lo o totoe ai i le taimi lenei. Ia, oi, e le toe po malae i nisi foi o itumalo. Malie. Lava o lo o fesiligia ia nisi foi o vaega foi, ia, ma aumai ai foi ia le faasea foi o nisi foi o le itumalo lava ia. Ia o lea lava ua taatia ia tatou aiaiga foi ma le process a le tatou Komiti Faafoe, ia e faasee ai aua foi le sailiiliga ma le suesueina. Ia, e le gata foi lea, ia o nisi foi o vaega o lea lava ua maea foi ona faailoa mai, ia, ae i le $1 miliona muamua, le $51 miliona, toe 800 ma ona tupu le tupe lea e taatia. Ia manatua e i ai lava isi itumalo o lea lava o lo o fesiligia, ia ae le o mafai ona atoatoa ia faamaumauga ma faamatalaga o tuuina mai. Ia atonu o i ina e le o atoa ai le 51 le miliona a isi itumalo. Ia o lea ua tatou see i le lua, i le miliona lona lua. Ia o le miliona lona lua lea e i ai le faamoemoe e faamaea i le ia Setema a le tausaga lenei. Ia, o lea ua matau atu, ia, o lea toe 7 itumalo o lea e le i sainia latou maliliega foi faamatuuina atu e 160,000. Ia, a o lea ua faasolosolo lava ua 40 ma ona tupu itumalo o lea lava ua faagaioi. O lona uiga, o lea e moi lava. Ae talitonu le manatu, ia, o tatou lava ia tagata Samoa e faamaliegata. Malie lava. Faamaliegata ma e a vaai atu i se mea o lelei, o se mea fou, ia, ua tele ai foi faamatalaga, ia, ma e le foi ai tatou Matagaluega. Aua e mautinoa, ia, o se faamaite sa faavae i luga o ni auala lelei, ia, ma le vaaiga lava ia le tatou faigamalo, pe faafefea ona auai tagata uma o Samoa e atinae le atunuu. Mo'i lava. Tupu. O lea ua tupu. Ua leai se isi o nisi o itumalo o lea lava e le gata e faatino le galuega a le Malo, e faamatuu atu ma saili seleni, a la foi ua gaioi mai ia itumalo e 51, latou te tofu sao i le atinaeina o le atunuu. O le taua lea Tapuala. Ma o lenei foi faamaite, e leai e le faapito manu ia tasi. Mo'i lava. Tatou silasila lava i le faataatiaga o le atinae. E le gata i le tofiaina o le Komiti o le Fono Faavae, e le o mafuli i le itupa tamau. O le faataatiaga o le Komiti o le Fono Faavae, e afa le numera o tinā, afa le numera o le itupa tamā. O le a le feau la e taumomoli mai, ia lagona uma iuleo. O le itupa tinā, o le itupa tamā, o le itupa o e o lo o i ai ia aafiaga tumau o le soifua, o le leo o le tupulaga talavou. Ma o ina, ioe, o ina, ia aemaise foi ia susuga i faafeagaiga o lo o faafaletuluia, ia, o nisi na o vaega o Fono Faavae. Lona uiga, ia lagona ia leo uma, ia atoa le leo, ia atoa manaoga uma o tagata uma o lo o aumau i totonu o le itumalo. O tulaga ese lea o le faamaite lenei a Tapuala ma le faafofoga. Ae o le isi foi vaega pito sili ona taua, a tuufaatasi ia galuega ma avanoa faigaluega ua fanau mai totonu o le faamaite lenei. A tuu i ai ma le faipule, ia ua tuu ai le faipule latou ia Taitaifono o le Fono Faavae o le o le o le foi e le o maua sana totogi. Ae a tuufaatasi, e 900 ma ona tupu ia avanoa faigaluega mafai ona maua i totonu o lenei faamaite. A o fea e aumai ai tupe? A o tupe a ia o lea e aumai le tamaoaiga ia o Samoa. O lona uiga, e ese le taua o vaega ia, ne i po i ai le vaai a le tatou Malo, a le tatou atunuu, ia ma faapea, ia o lea lava e le o tino mai lenei atinae. A o lea foi ua taatia atu, e le o faapea o tuu faatalaloa le faatinoga o le atinae. E leai, le Malo e i ai alafua. E i ai alafua. A o le taua la o vaega ia, o lea ua tuu atu i Fono Faavae ma le itumalo atoa, soalaupule. Ia, mo le pule. ma vaai o fea le mea o ave i ai le faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo. E le o toe o atu le Malo e faapea atu, ia, Salega 1 vaai faamuamua aoga. Faalona lua lea, leai, o le saolotoga o lo o tuu atu i aao le itumalo, ae galue le Malo e saili ia le seleni ma le tamaoaiga, ona faamatuu atu lea, ae faagaioi e latou le atinae lenei. Ma o le matagofie lea o le atinae lea, ne i te i ua po ai le vaai o tatou lea tagata Samoa o lo o nonofo i totonu o nuu ma alaalafaga, ia o le taua lea. Tai. O lea foi la ua tali le se fesili pei ua tau laumanuia mai i lenei taimi. E pei foi o le fesili lea sa agiga i totonu o le Palemene, e le o i ai se aoga o le poloketi i le taimi nei. Pei faapea mai lagona o le poloketi e mo le agai i le lumanai. A lea la ua tali i lau saunoaga le atugaluga lea, i galuega ia ua faamatuu atu i nisi o le atunuu. Ua maua ai a latou galuega, maua ai seleni i le taimi nei, ia, ma fesoasoani ai i le tau o le soifuaga e pei ona atumatagi ai nisi o sui lau Afioga. Ua faailo mai e le Afioga i le Minisita o Aoga le agaga faafetai, Tapuala. Ona ua ese le tulaga o lea foi ua vaai ai foi ia le faataua le atinae nei miliona i tulaga tau aoaoga. Mo'i Ia, lava. ona o lea foi sa faailo e nisi foi o sui o le Palemene. Ia, ma talosaga foi le Afioga i le Minisita o Tupe, o le 18 miliona lava ia o lea e agai i aoga i tausaga taitasi, o lea e le o i ai se siitaga o lea e tumau. Ae i le faataatiaga o le miliona muamua a Tapuala, aua o lo o tapena maeaea mai ia le lipoti o le miliona muamua ma lona faaaogaina, o lo o matou matauina ai, e ova atu i le 18 miliona foi, le vaega le 51 miliona, o lea e faaalu i aoaoga. O lona uiga, a tuufaatasi le 18 miliona lea e i totonu o le Matagaluega o Aoga, ma le 10, aua le iloa po ua 20 miliona i le taimi lenei. O lona uiga, ia, e laka i le 40 miliona lea ua alu i aoaoga. A o le taua la lea o le atinae lenei, o lea lava ua matauina, ua vave ai le atinae o le atunuu. Ia, mo'i. Atinae le tulaga tau soifua maloloina. Ua atinae tulaga tau aoaoga. O le tulaga tau siosiomaga, o vaega tau faatoaga. E fua i mea ua ave i ai le faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo. E pei la o le taua lea o le faamaite lenei o lea lava o lo o pese ia, aua o lea e saunoa mai isi, ia, ua le mafai ona faatau ai le masima ma le suka. O le fesili, ia, o lea... E mafua ia ai. Ioe. Ae pei o lea ua matau mai, o lea la o atu le Malo e oo i le masima ma le suka, o lea la o atu e faatau ai le taga suka. Ae pei o le tiute lava ia ma le matafaioi a le tatou Malo, e faatino ia tuu atu le tamaoaiga, ia ona ave laia o vaega e fua i le faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo. Pei e tau somatamuli se faamatalaga lau Afioga i le Minisita i ia ituaiga lafoga. A, o le uiga o le faamatalaga, e le faapea o lea e le i amata le miliona, o lea ua i tua le miliona muamua, o lea o le a see atu i le miliona lona lua. O lea la ua manino lelei lou finagalo ma e moni ai au lau saunoaga. O le faataotoga ma le faamuamua, o mea na a itumalo. Afai la o i ai se itumalo e le o lava le tau o le masima tulou i le tupe maua a ona tagata, sese le faamuamua. Foi lea i lau talitonuga. Ae faafetai o lea ua manino le finagalo o lau Afioga. Ia, ae faafetai foi, malo foi le toatai. Aua e le tasi, le lua, le tolu, ia, faitioga ma lafoga. A o lea lava e matauina le tulaga lelei, aua o le upu lava lea, e le taunuu, e le oo. Lea la ua oo, a o lea la ua sau mai le faamatalaga, e le i atoa. O lona uiga la, tatau ona onosai se i atoa. A. Ia, e foi o le a matau lava ia le faataatiaga ma le faagaoioiga o le atinae lenei, o le 60% i le 70% o le process e faatino mai e itumalo. E Mo'i, matua mo'i foi ia le Malo latou ia Ia lava le tamaoaiga e faatino ai le faasoa. A le lava, a le lava le tatou vaegatupe, ae galulue faatasi ia le Matagaluega ia ma le Komiti Faafoe ma le vave faagaoioi mai e a foi e Fono Faavae, aemaise foi Taitaifono ia vaega uma o lo o matua manaomia. O le isi itu mataina, Honourable, i le poloketi lenei ma le faamaite a le Malo, e manatua i tausaga ua alu ma fuafuaga a le Malo, e pei e pumoomoo lava tulou le gagana le tomai na faatinoa le tele o atinae. O le uiga o le faamatalaga, ia, na o le Kapeneta lava ma lana aufono ma faauluuluga o Matagaluega sa latou mataituina le atiae o le atunuu. Ae a fua i le mataupu lenei ma le poloketi lenei, ua tofu lava le itumalo ma le filosofia e togi i totonu aua le atiaega o le atunuu. Ia, e saolele lava le saunoaga Tapuala, aua o lea lava sa omai i totonu le faigamalo ma vaai foi i le faatinoga foi o le Malo tuanai atu. Ia, e pei e lilifa lava ia tapenaga ma atinae i le tatou taulaga i Apia. Malie lava. E i ai lava lou talitonuga ia ma vaega foi na faavae ai lenei faamaite. O le success po o le faamanuiaga o so o se faigamalo, e fua, e fua i luga i le tamaoaiga o la e tala i tua i tagatanuu uma o se atunuu. Lea la e i ai le faamaite lenei e pei ona e saunoa i ai. Ia, o lea lava ua oooo lava ia vaega uma, ia, i nisi foi o faamanuiaga e le i faatino muamua, e le i tino muamua. Ia, o lea foi a matau atu, e le na o itumalo o lea e manuia ai. E isi a tatou pisinisi o lea ua faamanuiaina, ia manatua foi le tatou miliona muamua. Ia, sa tele ia tatou tulaga tau faatoaga na lea na faatauina i tatou hardware companies, ia, ma tatou suppliers. Ia, talitonu, o le tele o le 51 miliona lea, o lea lava sa toe taamilo i totonu o tatou pisinisi i totonu o Samoa nei. O lea e tele le faasoa, o lea foi sa talatalanoa foi ma nisi o pisinisi o lo o manuia foi i tatou miliona. Mai, se o le matou polofiti lea o le 2 tausaga lea ua maua i le tausaga e tasi. Ia, e matuai taua tele lea vaega uma. Aisea? Ia, manatua foi pisinisi nei e faataatia ia latou target ina ia maua le polofiti. Peitai, o lea ua pei e ese le sau o le 51 miliona lea. Ia, e pei o vaega pito sili ia na taua. Tapuala o, sa, o lo o i ai le sui a le World Bank o lo o galulue faatasi foi ma le Matagaluega. O lo o agai i tua foi i nisi asiasi foi i itumalo. Ia, sa oo mai fai le ma feiloaiga ma talatalanoa ma faasoa. Manatua foi o le Faletupe o le Lalolagi o se tasi lea o donor malosi o lo o fesoasoani i le tatou atunuu. Ia, moi lava. Sa faasoa mai ia, o ia e ofo i le tulaga ua faatino ai e Samoa le atinae lenei. O le atinae lenei, o le atinae foi lea o lo o faatino i Papua New Guinea ma Solomona. Ia, o le taimi lenei, o la e test lava ia Solomona ma Papua New Guinea. Ae o lea e ofo ia Samoa, e leai ni test a Samoa, o lea e test atu lava ma alu lava. Ia, o le mea la e ofo ai ia, pe faapefea ona faamatuu e le Malo le 51 miliona i totonu o tausaga. Ia, i totonu o tausaga, manatua foi ia e i ai lava tatou feagaiga foi na le i tupe ia e fesoasoani mai ai ia tatou paaga ia mai fafo. Ia, e i ai maliega e saini, e 10 miliona ae 8 tausaga e faatino ai. Ia, faatino ai. Ae ese le latou vaaiga mai le tulaga lea ua i ai. O le tamaoaiga lava o Samoa le 51 miliona lea, a ua mafai ona faamatuu i totonu o le tausaga e tasi. Ia, atonu e i ai lava nai masina na e ona o le taumafai e a foi e uunai foi ia le tatou faiga faavae. Ia, ae pei o se feedback lelei lena sa tuuina mai e le sui foi a le World Bank, aua o lea foi e mataitu e latou ia, pe faapefea ona faatino e Samoa le faamaite lenei e alu ai se tupe tele a le atunuu, 51 miliona. Ia, o se tala faatupu fiafia. Fiafia, moi lava. O se tala lelei, tala leo malie. Aemaise lava foi lau Afioga o le pei o latou lea o lea e agaia maia le tapenaga a le Malo ma le tautuaina o le atunuu. Atonu e po o le mafuaaga lea e ala ai ona taliagata ma talitonu gofie nisi i le mataupu lenei, ona e pei ua lautetele tele mea ua mafaufau i ai ma tomanatu i ai, a ua le soso mai i totonu i le mea o lea tatou te tatou te fai vaa ai. Ah. Ia, o le vaaiga aua o le mea lava lena o lo o fai ai pea le taulogologo i tatou itumalo ma Taitaifono o Fono Faavae. Ia, tausisi pea mulimulitai i tatou taiala. Malie. A o le taimi lenei, o lea e faapenei mai mata o le au o tatou donors tetele ia. Ia, mo'i. I tua foi o le taimi lenei, ia o lea e faatupe a i lafoga, e tupe a ia le tatou atunuu. A i ai le naunautaiga, a lelei mulimulitai faiga faavae ma taiala ua faatino ai poloketi nei i totonu o le 5 tausaga, ia, aisea o le a le ofo mai ai se donor e fesoasoani e faatupe lenei vaega. Ia, atonu o le auga lava lena o lo o taumafai ai, ia tatai mai pea i mua o le ala, mulimulitai pea ia tatou itumalo, ina ia mautinoa, ia, e le iloa pe uma atu amata o le miliona, ae le iloa pe uma ifo toe tapo lifo. Ah. Ia, a o le isi la itu taua lau Afioga i le Tamaitai Minisita, o le a tele le suiga i le vaaiga i le atunuu i isi tausaga ia e mulimuli mai. E le gata i atinae o le a faatino, a o lona tamaoaiga. O le uiga o le faamatalaga lau Afioga, aua e alualu lava manaoga o itumalo, ia, ua uma foi, aua e le mea lava ia tatou te... Ae o le a oo loa i le tulaga foi lele o le a maua faamanuiaga mo tagata lautele tau seleni. Lona uiga, o le tatou galuega e fai ma le onosai, faatalitali. Ah. Ia, Tapuala e sao lelei. E manatua foi, e i ai, e i ai itumalo e 15,000, 12,000 o latou aofaiga o latou tagata. I. Ae o itumalo ia taitasi i nuu e fau ai le itumalo, ou te ofo au ia, e tatau ona oo atu i le 3 miliona ua faamalieina uma o latou ah. Aua o le alaga e le o, e le o vaai foi le Malo faapea o le itumalo toatele lea e tatau ona 2 miliona. O le itumalo lea e tasi le nuu lea e fau ai le itumalo o lea e a foi e, e tatau ona tuuitiitia. Leai, o lea lava o le itumalo, o le itumalo. Faalaugatasia uma i le 1 miliona. Ae ui i lea, o lea e matau, o itumalo ia taitasi nuu, tailua nuu, se o le au faafitauli lava na. So, Tau faalogogata. Ah. Ou faapea au ia, a faapea o lea e laiti ia le numera o itumalo, e matuai faigofie. E Toe itiiti le pulega. Ioe, laitiiti le, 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 ma e, e uma ifo, e faatoluina faafāina na manuia ia le nuu a lenei e tasi. A o lea lava e tau faasoa ia isi itumalo. Itumalo tetele. Ioe, e ova atu le 10 ma ona tupu, 20 ma ona tupu nuu. Ia, o isi mea na o lo o galo e tatou tagata ma faipule, ia, lenei vaegatupe o tuuina atu i o latou aao e fai ai le faasoa. Aua o le mea moni lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia, atonu e, o le pei o le mea lea ua tupu e pei ona malie i lau saunoaga faamaliegata, a o le isi la mea lea ua tupu mai ai, ua i ai ma le lagona foi lea e le o talitonu lava, talitonu gata. Ia, ae atonu o ai lava le itumalo ua latou talisapaia, o lea foi la latou selesele. Aua ou te iloa ua itumalo selesele. E itumalo ou te iloa ua latou molimauina ma latou ma seleseleina faamanuiaga o le uluai miliona, a lea e le i uma le 5 tausaga. O lau tuualalo i le tele o faipule e oo mai, o fai atu, taatia tou mafaufauga faapolokiki, faavaega faaupufai, ae alo ifo. Alo ifo faafetai o lea ua i ai lenei faamanuiaga. E le o faapea foi la ua tufa le miliona na o le vaega o le FAST po o leai. O lea lava e faasafua. Ae o le tele lava o faamatalaga ia pei e agai agai i le poloketi ma le faamalieina o latou manao. Ia e pei lava e faavae i luga o mafaufauga faapolokiki ma vaega faaupufai. A o le mea latou ia, se o lena ua maua manuia. Sapi ai manuia lena ma faasoa lelei, ia ma faasoa lima lelei. A o le isi la mea la e galo, e le filifilia e le Vaega Faaupufai e filifili mai e le itumalo. Ia, sao lelei. A lelei lava le lana faasoa, ia o i ina e tau atu ai i le itumalo, o ia o se taitai lufilufi ma lelei, ma o se taitai foi e faamuamua lona itumalo. Aua le faamuamua ia sui usufono, aua le saili ai lona manuia ma saili ai lona tamaoaiga. Ia, aua e mautinoa lava, o lea ua fai le faamasinoga a nisi o itumalo, okay, o lau faipule la lea o le matuai faamaoni lava le miliona lea. E gata e taliaina ma amanaia o matou manaoga. A o le faipule lea, o la e manao lava e faamalie ia e faatamaoaiga ia, ae faamulimuli mai lana faataua ma ia matou nei o lona itumalo. Malo faafetai. Ia, o tala lelei lea o le foi faamoemoe. Atonu e ua atulasi ai outou saunoaga. Ia, ae i ai lava le talitonuga, e le tatau lava ona nofoai pe tuuna ai pe fiu ai le taulogologo pea. Ia, aua e tuitui pea ma tuitui pea. O le lumanai lau Afioga, o le alaga lea o le a alaga ai le tatou atunuu. O le alaga o le manumalo, le alaga o le fiafia. Ia, ona ua tau lau o le faamoemoe. Ae faafetai e le o toalia ai lo outou faatofalaiga e atinae si o tatou atunuu. Au matau atu saini miliona a nisi o itumalo o le miliona lona lua. Ia, au te iloa foi lea ua faagasolo le Tala o le Tupe. Ou te iloa foi lea ua aumai ai foi le miliona lona tolu pe a lau Afioga. Ia, saolele saunoaga Tapuala, ia, o lea e o lea ua faagasolo le faatalatalanoaina o le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. Ia, o lo o taatia i totonu o le tatou Tala o le Tupe lea i lalo o le matou Matagaluega, ia le $51 miliona. O lona uiga, e maea ifo ia Iuni, po o le vaiaso lea, ia ua pasia le Tala o le Tupe, ia ona tatou faasolo atu loa lea ia Iulai, ia ua amata foi ona faagasolo vaega uma ia. O le tuualalo lava ia i itumalo taitasi, o lea ua mautinoa le $5 miliona i totonu o le 5 tausaga. O upu tautino lena. Ua tatau ona aua ne i gata le tou tapenaga o le tou annual plan po o tou fuafuaga faaletausaga i le miliona lona tolu. E tatau ona alu faatasi. Atonu la i le vaaiga lea ua i ai i le taimi lenei, i le miliona lona lua, ua vave lava le gaoioi mai. Atonu pei o lea sa tau faamasani i le 200,000 muamua, ia, see mai le miliona muamua, o lea ua see mai le miliona lua, o lea ua masani ia o tatou fono faavae ma faipule foi i le faagaoioiga. O lona uiga, o lea foi ua matau foi lava e le tatou Matagaluega ia aemaise foi o le Komiti Faafoe, o le a i ai foi ni suiga o le a faatinoina i le miliona lona tolu lenei pe a pasia. Ia, o lo o i ai lava le fuafuaga foi lea e mafai ona tuufaatasi, ona faamatuu faatasi le vaegatupe o le operational cost, ia, ma le vaega foi e patino le poloketi. Ia, o nai suiga lena ua uma foi ona faatalatalanoaina i le taimi lenei ma le Minisita o Tupe, ia, ma o nai fesuiaiga lena, ina ia aua ai foi ne i tutaia tapenaga, aua o lea foi e saua foi i saunoaga foi a sui usufono, ia, e pei e mananao e avatu uma i le taimi e tasi. Ia, i le mea lava lea i le taimi lenei e faamatuu muamua le vaega e faagaoioi ai le ofisa ma totogi ai le aufaigaluega, ia, ae pei o suiga lena o le a faatino ai foi ia le miliona lona tolu, ia, o le a faamatuu le vaega e faagaoioi ai le ofisa ma totogi ai le ofisa, ia, ma se tupe foi vaegatupe o le poloketi i le taimi e tasi. Ia, e pei o nai suiga ia. Ai, malo le saunoa. O le a se faafitauli taatele o lea e tele na toalia ai le tele o itumalo? A o le a foi se silasila a le tou Komiti ma le Matagaluega i se auala e tau foi ai? Pei foi la o le isi faafitauli lea ua oo i ai lau saunoaga i le fesuiaiga lea o le a taumafai ai le Matagaluega. A o le a se faafitauli o lo o taatele o lea lava e tele na toalia ai le tele o Matagaluega? O le sui usufono po o paperworks, po o le a lava le mea lea e tupu lau Afioga? Ia, e i ai ia itumalo o lea lava e le o, ia, manatua foi le tatou Fono Faavae, le aufaigaluega galulue, taua ai o tagata ia. Malie. O e foi o lo o faigaluega, ia atonu o lea sa amata mai lava le atinae lenei o lo o faagasolo pea aoaoga a le Matagaluega. E le gata i aoaoga a le Matagaluega, aua manatua foi, ia, o nisi o luitau foi sa feagai foi ma vaavaai ai ae le i faataatia le tatou faamaite lenei, pe faapefea ona faatinoina i tua i nuu ma alaalafaga ma aufaigaluega o lea o le a saili mai totonu o le itumalo i le faatinoina o le vaegatupe lenei. Ia ma matauina ai, ia, e i ai nisi o fono faavae ma aufaigaluega, ia atonu na filifili ia le tulaga faapolokiki, a, ia, atonu o isi foi ia fono faavae, ia o lea lava na tuu i ai ia tulaga o isi foi o tuua o nuu, a, ia, ae o le tuualalo lava ia i le tele o a foi o tatou fono faavae, ia vaai e manaomia e o lo o i ai le agavaa ma le tomai faapitoa i le faamaopoopoga o tatou lipoti ma faatino ia. O lea la ua matauina. Ma le vave. Ma le vave. Ma o lea la ua i ai nisi o itumalo, o lea ua vaai atu, ua tele ina suisui a latou aufaigaluega. Ua mafai foi ona ausia le manaoga lea e manaomia e le Matagaluega, faatino aoaoga, vave le pue o le aufaigaluega galulue, ia aemaise foi o le faatinoga foi o faaiuga ma endorsement foi a fono faavae. Ia, a o isi lava vaega, e pei o isi itumalo, o lea e uukasi lava e le faipule le faagaoioiga o le itumalo. A o le mea sao lava ia, e le, e faasoa galuega i totonu lava ia o lau fono faavae, aemaise foi tuu galuega e faatino e le aufaigaluega toatolu lea ua uma ona tofia, ma o lea foi ua uma ona ua i ai le vaegatupe e totogiina ai. O isi itumalo, ia e tele le faitio o tagata, e le o malamalama. E le o malamalama ia tele o itumalo. Ia, ma isi foi itumalo, ia o lea e fai atu ia taiala ma faiga faavae a le Malo. Ae la foi e alu lava le faipule latou ia e fai ana ia faiga faavae. Ia, e pei o isi mea o lea e toa ai, a o le mea ia, a mulimulitai lava ma galulue faatasi ma le Matagaluega ia ma vaega uma ia, ia, e faigofie lava. Malo, faafetai. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, atonu o se mulimuli lea i le poloketi miliona. E le o i ai se fuafuaga a lau Afioga ma le tou Komiti, se survey foi lele i totonu o itumalo. O le uiga o le faamatalaga, po o le mea o sa oo le faamoemoe. Ina ne i aumai lipoti ma faamatalaga o lea lava e ae i ai aiga e le o mafai ona latou maua le faamanuiaga. Ona la e pei o faafitauli e pei ona saunoa i ai lau Afioga, ese le faamatalaga lea e fai, ese le leo la e ave i tua, ese foi le mea o lo o vaavaai i ai. Pei se fuafuaga e ono alu se survey ina ia mautinoa o lea e laugatasia uma le atunuu. Toeitiiti maea mai le lipoti atoa o le faaaluga o le miliona. Manatua foi, ia, o lea ua maea faatino le galuega, faamatuu le $51 miliona. A o le fesili la pei o lea e te fesili ai, o lelei lona faatinoina? O oo i tagata o lo o manaomia le fesoasoani, o ausia vaega uma o lea le vaaiga taulai o le atinae lenei. O fesili la lena, e tali la i le lipoti lea. Atonu o le latest update a le Matagaluega, toe 10 itumalo o lea e a foi e le i maua mai faamaumauga, ia a ua tele lava ina agai i tua le Matagaluega foi e aoaoina ia faamatalaga ia ma tuufaatasi. Ma a maea foi le lipoti lea, o le a tapena atu i luma e ave i le Kapeneta, ia ona pasi foi lea i le Palemene. Atonu o le tatou lipoti muamua lea, ia a faatalanoaina ai foi le tulaga o le $51 miliona muamua. Aua i ina lau Afioga e maua ai ma tulou lava ma le isi Taitaifono ma le isi Komiti Faavae, Fono Faavae, o lea la tou te alolofa moni i tou malo ma faamaoni i le faamaite a le Malo. Ia, ae tatou talia ia lupe o maunu i le faamoemoe o le Matagaluega. Maua i le ia po o hardwares foi ia latou te faamatuu atua ia oloa ma mea faigaluega po o le a lava le auaunaga. O lea na maua sa i ai la outou feiloaiga, o le a se talalata mai ia latou o latou lagolagoina pea, ia po o le mea o i ai so latou atugaluga ia latou sapalai, aua e le faigofie pe a oo ina pala uma atu itumalo i le taimi e tasi i le ia latou oloa o lo o aumai. Ia, sa fai le feiloaiga a le Matagaluega foi ia ma le Komiti Galulue, ia, ma tatou suppliers o lo o gafa pea ma le tatou atinae lenei o le miliona. Ia, sa faailoa lava le latou agaga faafetai foi. Ia, e tusa ai foi o lenei avanoa, ua mafai ai foi ona tele le sao a le Malo i totonu foi o a latou pisinisi. Ia, e tele lava ni aoaoga sa faapena ona faasoa ai foi ma lesona taua. Tulaga lea o lea lava ua o atu uma itumalo i le taimi e tasi, ia, ae le o lava supplies. O lona uiga, o la e foi e aumai le latou manaoga e tatau ona vave faailoa mai e itumalo po o le a tonu a latou fuafuaga i lea tausaga ma lea tausaga, e fua ai foi le tapenaga o latou foi ia tuuina mai o oloa ia o manaomia. Ia, ua i ai foi nisi vaega e pei ona ia manatua foi, e i ai isi o supplies e i ai lava latou foi ia discount. Ia, e faamatuu pe a tele le faatau. Ia, o isi vaega na e sa faamanino. O lea la ua ave ai foi ia le taiala, a faapea e i ai ni discount ma ni faamama avega, a faapea o se discount tulaga tau tupe, o le tupe lena e sau ona sau nofo i totonu o le account a le Fono Faavae. E le faapea e ave i le faipule, e le faapea e ave e nisi o le Fono Faavae. O mea manino na, o mea manino. Ae o le taua la, o lea ua faailo mai, faailo mai latou foi ia manaoga, faailo atu foi manaoga a le Matagaluega ma nisi o luitau sa feagai pea. O le taua la lea o le latou feiloaiga. Ia ma le tulaga lava lea, e manaomia le iloa vave e latou po o a tonu lava ia vaega o lo o ave i faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo, ina ia fua ai foi le latou le okaina mai o latou oloa mai atunuu i fafo. Ia, e pei o isi vaega ia, ia o isi foi luitau sa feagai, ia, ua i ai foi isi supplies ua latou mananao e sapalaia lea itumalo, ia ae ua o faatau mai ia foi ia oloa a le isi hardware, ia ma taumafai e tasii i luga ia markup. Ia, o le tuualalo sa ave i ai, ia, faafetai i le Atua o lea ua maua lenei faamanuiaga, o lea foi ua avatu le investment nei a le tatou Malo. Ae a alu alu ua tuu i luga ia tau o tou oloa, e leai se isi mea e resort i ai ia itumalo, e agai i fafo e oka mai a tatou a foi. Ia, mo oloa. O lona uiga, e tatau foi ona latou fesoasoani mai ina ia mafai ona gafataulimaina foi tau o oloa o lea foi e fai ai le faiga paaga lea ma itumalo. Ia, o le e taua ia o le fefaasoaaiga lea sa faatino foi ma le Matagaluega, ina ia malamalama ai foi latou ia i latou tiute ma matafaioi faa-suppliers, ia, a o luitau foi ia o lo o feagai foi ma le Matagaluega e pei ona faailo mai e nisi o itumalo. O le isi vaega pito sili lava ona malie i le ma foi lele ma lelei le faalogologo, ia, o nisi nei auaunaga e mautinoa lava e le toe i ai le mea foi lele o le tapuni. Aua foi lea o le a fai ai tausaga uma atinae a itumalo ma, ma ua tatala foi la le avanoa i nisi o kamupani a tatou atunuu lea i fafo mai, ua tatau ona agai atu i totonu o le atunuu, fesoasoani la i le galuega lea. Ia, e saolele lava le saunoaga Tapuala. E le gata o le maua pea ia oloa, ae ia lelei quality o oloa. Ia, mo. Aua ne i vaai le supplies ia vave le alu o le oloa ma ia maua lana polofiti. Ae ia, ia iloa, ia silafia ma le mautinoa, e 5 tausaga lea e faatino ai le auaunaga lenei a le Malo. E le fesiligia, o lea lava e manao le Malo e ave foi le lagolago i tatou pisinisi o lo o i totonu o Samoa. Atonu o le taua la lea o le faasoa lea, ia, o lea sa, o se avanoa taua sa faasoa mai ai foi a latou foi ia luitau o lo o feagai ma ma itumalo, ia, a o se tuualalo foi ia a le Matagaluega ma le Komiti Galulue i tulaga o lo o latou matauina ai ia nisi o faafitauli. Ia aua o lea lava e mautinoa, ia, o lo o i ai lava le procurement foi ma taiala pe afai ae oka ni oloa, ia, e taua le tuu i lalo quotes. Ia, aua ne i collude foi pe galulue faatasi ia ni hardware se toatolu, faapea, ia, vaai le tau o le tatou wheelbarrow, tatou o uma i le $400. A, fai galulue faapena. Ia, ona mafai ai laia ona taugata ia tatou tagata ma mautinoa, ia, o lea lava e pepese foi i le tau o le tamaoaiga. Ia, o isi foi auala na e fai e tupu ai le alu i luga o le taugata o le soifuaga, ina ua galulue faatasi ia suppliers ma faleoloa, tatou malilie tasi e tuu i luga ia tau o oloa. E pei tau foi lele le saunoaga i lau Afioga, e fesootai. Atonu e iloa po o le mafuaaga lena o le taugata o tagasima ia e pisa mai ai le itu o le Maota, ona ua tasi ia vaega o atinae, ae talosia lo latou auaunaga ma le tautua ina ia latou maua tonu le agaga o le Malo ina ia ave le faamama avega i lo tatou atunuu. Taua le tau o le soifuaga lau Afioga. Ia, e pei e talanoa i le tau o le soifuaga e le gata o le vaaiga lautele, a o le tatou atunuu o lana aganuu. O le a se silasila a lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia aua e pei o lau Afioga foi lea e i ai ia le se tasi o faalautele lava le Matagaluega ma le atunuu, ia o alii ma faipule i le taumafai lava lea ina ia ave pea le faamama avega. E ese le manaia i le taimi na tatou lock out ai foi lele i le mea o le lockdown ai le Koviti. Ia, saolele le saunoaga Tapuala. Ia, atonu o se tasi lea o Komiti Faufautua o lo o i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o Komiti o Faleula. E mafai ai ona talatalanoa po o a ni auala e faamama avega ai le atunuu. Ia aua foi ne i sapi fai mai, ia leai o le aganuu lea. Ia, au avea le aganuu ma faamama ma faamamafa avega i le toatele o aiga foi o lo o taumafai a latou atinae. Ia atonu o lea foi e ua matauina foi nisi o nuu ma alaalafaga, ia aua o lea lava e i ai tatou village bylaws. Ua i ai nisi o nuu ma alaalafaga foi o lea e matau atu, o lea e aumai le update a le Matagaluega, e 17 ia nuu ia lea lava ua lesitala a latou Tulafono foi faalenuu. Ia, o lea ua amanaia, ia, ae peitai ane, ia, o le tatalo foi, ia tele ni a tatou nuu e faatalatalanoaina. A o le taua la o isi vaega ia, o lea pei ua faatulafono ai e nisi o nuu ia tulaga ia i le pe a tulai mai ia ni faalavelave i totonu lava ia le lotoifale faalenuu. Ia, foi ne i toe sii mai le pe a faapea o se maliu lava ia i totonu o le nuu, e sa na sii mai le aiga lea agai i le aiga lea, ia, i totonu lava i totonu lava ia o le nuu. Ia, e oo foi la i tulaga tau palapala malo, ia ua i ai foi isi nuu ua le faatagaina ia le palapala malo. Ia, e pei e, o lea lava e i ai le tofa ma le faautaga i totonu o pulega a alii ma faipule, latou te silasila ai i auala e mafai ai ona gafataulimaina e tagata uma, ae ia aua ne i faamamafa avega i o tatou tagata. Aua o le mea lava lea o lea e matauina, e uma ifo se faalavelave, ia, ua amo le aitalafu. Ae i lau ia foi ia matau i le tele o tatou faalavelave, ia tailo i ai, po o se aganuu le mea lea o le fai o le family service, po o se mea na afua mai ai. Aua o lea e matau atu i aso ia, o lea e fai mai o aso ia maliu tagata, ia ona faitau lea o le 24 itula pe 48 itula. Ia, ae faigata ua tele le tamaoaiga o lea lava ua tatou faia ai le tele o isi mea fou. Ae i ai le talitonuga, o ou valevale alofa ma galuega lelei e fai i le taimi lea e soifua ai le tagata. Soifua. Moi lava. Tatou, e E le pei sese le saunoaga. E tele le tamaoaiga lea o le a faatino i le taimi e maliu ai. Ia, ae le o toe silasila ma toe lagona mai e le tagata lea, ia, le faaeaea lea ua avatu ia te ia i lea taimi. Ia, ua oo foi i ai ta talanoaga Tapuala ona ua tatou Tau talanoa soifuaga. i le tau o le soifuaga. Pei ua malie foi le saunoaga e a matau i ai, ia pei foliga mai le taofi o le ua tuua le Malo po o usufono. Vaai atu i tapenaga nei pei fiafia ua ou alu. E moni ai lou finagalo. O mea uma nei e tatau ona fai i le taimi o la e soifua. Aua le tuua i le taimi mulimuli. Aua foi la lea, ia ifo tonu lava le fuiniu i le lapalapa. Ia inu tuaa ma matua ma aiga i faamanuiaga i fua o galuega a aao o alo ma fanau. A o le mea lea e tupu, pei o aso lava ia e faatilo i ai le fai mea lelei, ia ua leai se aoga ua alu. Ia ae manaia foi le faamaite a lau Afioga. O le isi foi vaega lea Tapuala, ia, manatua foi nai aiga mai, ia, o lea se i sau le matai o le tatou aiga e faia le aso. Ia, e sau la le matai e tu e fai le aso. Ia, lona uiga, o lea la a tafili saunoa i le tamaoaiga lea e fai e, a, ia, o isi vaega lena, o upu tuusao, o upu tuusao. A o le taua ia o le malamalama foi, o le a le aganuu, a o le a le vaega ua faamamafa avega tele. Ia, atonu o isi lena o mataupu laulautele, ia, o lea e tapena e fai ai le matou feiloaiga foi ma le Komiti o Faleula. Ia, se i aumai foi le tofa ma le faautaga se i silasila foi latou i ni auala e mafai ai ona fesoasoani foi i le mativa ma le le tagolima. Talosia ae le o lau Komiti lena na e mafua ai le mamafa o le avega. E fia iloilo uma po o ai le i totonu o le Komiti Tapuala. Ia, talosia i le tofa ma le uta a le aumatutua, tainane foi ia, o i latou o lo o faia upu o totonu o afioaga ma alaalafaga. Fesootai atu lava i le vaega lea lau Afioga, ua i ai mea ua tutupu mai totonu o le tatou atunuu, atonu e le fou, ae pei ua avea le social media ma le vave o le upega tafailagi ma mea ua lautetele ai ma vave iloa ai faafitauli. A o lea e matau atu o lea ua i ai la outou faiga paaga ma nisi o Faalapotopotoga Tumaoti, ia po o auaunaga foi ia ofoina atu mo le atunuu. Ia, e ese le taua tele o le sootaga lea lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ina ia mafai, aua e le silafia uma e le Matagaluega vaega uma o le atunuu. Ae atonu o isi ia fofoga, tulou, o le Matagaluega ma le Malo, latou te mataituina faafitauli ma mea tutupu mai. Fesoasoani foi i galuega a alii ma faipule o afioaga ma alaalafaga. Ia, o le vaiaso lenei sa faamatuu ai foi nisi o vaegatupe foi sa ua uma ona tapenaina i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe a le Matagaluega, ia, mo nai tatou faalapotopotoga ia. Talitonu lava ia e gafataulimaina e le Matagaluega le faatinoga o galuega uma. Ae ina ua ou oo mai i le Matagaluega, sa ou taloina se feiloaiga ma NGOs ma faalapotopotoga. Ma ou matauina ai, e ova i le 40+ NGO sa matou feiloai i lea aso. Ae e talitonu, ia, tulou foi le gagana, e le mafai ona faatinoina uma e le Matagaluega ia tiute ma matafaioi, a o vae ma lima ia o le Matagaluega. O latou lea e faatinoina, o a ni polokalame, ia aua o lea lava e i ai foi vaega laulautetele ia, ia, o le tuuitiitia o le sauaina o tina ma tamaitai. Ia, o isi ia o a foi o vaega o lo o faavae ai foi ia nisi o faalapotopotoga. Ma o la e foi e i ai ia le poto ma le agavaa i nisi o le tele o faalapotopotoga nei, latou te faatinoina ai foi ia le taulogologo lea ma faatino galuega i tua i nuu ma alaalafaga. Ia e le tau faailo foi le faiga paaga a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia, ma le Toomaga mo e Puapuagatia. Lea foi o lo o ave lava i ai le tamaoaiga, ae pei o isi ia foi nai faalapotopotoga, ia, o lea sa faamanuiaina, ia, i le vaegatupe foi o lo o i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Malo faafetai. Ia, o le vaega taua lea i le matau atu, ia ua pei a lelei lava le sootaga lea, ia, e malu i itu uma, e malutao uma vaega uma, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. O lea e tapena le fono, Ma e foi na nai a ta polokalame talu ai sa agiga ai lava lou finagalo, o lea e i ai le faamoemoe e talavalae le Matagaluega i le Fonotele. Ma ua matauina foi i luga o le upega tafailagi a le Matagaluega, e pei o lea ua tatala mai le avanoa ina ia tofu sao, aemaise lava foi ia o le faamalosia lava o le mau a tina ma tamaitai. E mafai ona faalautele i ai le saunoaga ma atonu foi o se laolao lelei lea o lea e faafofoga le atunuu ma le tatou matau atu i le polokalame lau Afioga. Ia, e lua ni fonotaga, ia atonu e le o se toe po foi malae i le fono tele lea e alo atu ai le tatou atunuu e talimalo ai. Ia, o le Malo Taupulega, lea e fuafua i le masina o Oketopa. O lea la e i ai ia forum tetele ia po o fono ia e lua, ia o lo o faatinoina i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le fono lea agai i tupulaga talavou, ia aemaise foi le fono mo tina ma tamaitai. Ia atonu o vaega ia o lo o tapena i ai le Matagaluega, ia ma ua maea foi ona filifiliina ia le task force foi po o le komiti, ia latou te tapenaina vaega uma. O le filifiliina o a tatou speakers foi po o e o lo o, o le a tapenaina ia lauga, ia atonu e tiute lava lea ma le matafaioi a le tatou Commonwealth po o le Ofisa foi o le Malo Taupulega, aua e atonu e o lea ua oo mai i le tatou atunuu ia le faatinoina foi o lenei fonotaga, ia ae pei lava o mataupu laulautetele o lo o mafai ona ave i ai foi le faamuamua, ia o le vaega lava lea o le sauaina o tina ma tamaitai, ia po o le faatamaoaiga foi o tina ma tamaitai, ia o nisi vaega ia, ma o lea foi ua amata foi ona tatala foi ia le a foi le website foi ma ave foi ia valaaulia foi i le tele o tupulaga. Ia manatua foi, e 56 ia atunuu ia o le a auai. Ia, i le fuafua foi ia tupulaga talavou, ia e 56 ia tupulaga talavou, ia ma o lea e le i maea foi lea ua faasolo ia le faatinoina foi o registration foi a nisi, o lea foi ua maea ona tuuina atu foi le tusi valaaulia, ia i tupulaga talavou i atunuu uma ia e 56, ia aemaise ai foi, ia o e foi o le a malaga mai e latou te auai foi i fonotaga tetele ia, ia e atonu o isi ia vaega o lo o pisi ai le Matagaluega Tapuala, ia a o se laolao taua foi, ia e faailo ai foi le tatou foi aganuu. Ia o a foi ni luitau ma ni faafitauli o lo o feagai pea ma Samoa, ia atonu o se vaega lea ma se laolao taua lea, ia o le a i ai uma ia taitai o atunuu uma e 56, ia o le a latou silafia ai foi le tulaga o lea e i ai Samoa ma lona tapenaga i tulaga tau tamaoaiga, o tulaga tau luitau o lo o feagai pea ma tupulaga talavou, ia aemaise ai o fanau laiti, ia ae faapea ai foi tina ma tamaitai. Malo faafetai. Ia, e i ai nisi o mataupu but o le popolega ona o le tatou taimi faatulagaina lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, atonu o se laolao lelei lenei. Pe i ai se vaega e toe fia afe i le saunoaga e ao ona faamanatu i le atunuu mai lau Matagaluega. Ia, ae lafo atu ia lenei laolao, e le gata o le Matagaluega faapea foi le tapuaiga a le itumalo. Ia, a o alofaiva le Palemene i lenei foi vaiaso i le talanoaina o le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala. Ia, atonu o se tasi lea o vaega pito sili ona taua sa matou auai atu ai foi i le matou fonotaga lea talu ai Malaysia. Ia, malie. Ono a ia Tapuala, ia o le faatauaina o le atinaeina o alo ma fanau laiti. Ma i foi, o lo o ave ai le faamuamua a le Pasefika. Ia, atonu e le tau faailo le taua, atonu i le vaaiga lava ia, ia, o lea ua tatou omai nei tatou taumafai e sue ia fofo faafitauli o tupulaga talavou. Ae i ai le talitonuga Tapuala ma le faafofoga mai o Samoa, a le lelei le fofoina atu ma le atinaeina mai o alo ma fanau i le laitiiti, ia, a o i ai foi le vaega o le tina, ia, e tele le faailoga fesili. O le vaega pito sili lea na taua o lo o tapena ai foi ma faatino ai ia faatalatalanoaga i le taimi nei a le Matagaluega, o lea e i ai le fuafuaga e agai i Savaii, ia ma faatino foi i Upolu, ina ia mafai ona faailo ma tapisa pea le taua o le vaega lea o le ave o le faamuamua i le atinaeina o fanau laiti. Ia, i le sailiiliga ma suesuega faasaienitisi o lea foi e faasoa mai, mai lava i le foafoa o le tamaitiiti i totonu o le manava o le tina Tapuala, e ese le taua, e ese le taua ne i galo. Ona ola mai loa soifua le tamaitiiti i totonu o le siosiomaga o aiga, ia, o le taimi pito sili lea na taua fai mai i le mai le 1 tausaga i le 3 tausaga, o le taimi lea o lea ua amata fau ai le mafaufau o le tamaitiiti. Ae pei o le taimi maaleale lea o le soifua o le tamaitiiti, a le lelei la le siosiomaga o lo o tapena ai le tamaitiiti i totonu o lona aiga, ia, talitonu e tele le tuufesili, po o le a le tuuga tamaitiiti o le a ola ma soifua atu ai. O nisi ia o vaega Tapuala, ia atonu e tele se taimi o le a ta talanoa ai i nisi foi ma faalautele le vaega lenei, ona o lea ua faatino foi ia le faavaa ma tuuina atu foi o lo o i ai le fuafuaga e a foi e tuuina atu foi i le Kapeneta ia le taiala foi lea ma faiga faavae i le tulaga e faataua ai alo ma fanau, ona ua i ai le talitonuga o le pau lea o le auala e fofo ai le tele o faafitauli lenei ua faafetaiai ma le tele o faigamalo ma atunuu. O lona uiga, o se vaega taua ou te manao Tapuala i le isi ata polokalame, ia o le a ta faatalatalanoa ia ma faasoa atu foi nisi o vaega taua o lo o ave i ai le faamuamua a le Matagaluega, ia aemaise foi o le tapena atu i fonotaga tetele o lo o loma nei. Ia ae i ai le agaga Tapuala ona e manumanu i le ta taimi, ia e faaleoina lava le agaga o le faafetai e tusa ai foi o lenei laolao matagofie, ia ua ta fesilafai ai. Ia o le agaga lava ia ia faamalamalama le tatou atunuu. O a foi le vaega o lo o nenefu ai ma le malamalama, ia o le talitonu, ia matou te tapisa pea ma faailo vaega ia, ina ia mafai ona nofoilo foi le tatou atunuu, ia i vaega o lo o ave i ai foi le faamuamua, ia ma vaega o lo o patino lava ia le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i afioaga ma Agafesootai. Ae faaleoina le agaga o le faafetai Tapuala, tusa ai foi o le faaauauina foi o lenei polokalame, ia e fai ai pea lenei fesootaiga. Malo faafetai. Ia, o le agaga faafetai foi lau Afioga i le Tamaitai Minisita ona o lou avanoa. E ui lava ina feagai ma le fono a le Palemene, ia aemaise foi o le taumafaiga o le Matagaluega ona o le tele o vaega ia ua tapisa mai. Ia ae faafetai o lea lava ua faavagavaga lou taimi, ia e te afio mai ma e saunoa e tali faamalamalama i nisi o mataupu. Talosia, talosia pea upu e fai i le teine o le Alataua, talosoa le ia le tamaitai i se taimi o i luma ma se aso i luma, toe faaauau ai, aemaise lava o le vaega taua lea ua taualuga i ai lau saunoaga i lenei afiafi. Agalelei le Atua i lou soifua, aemaise o le feagai ma le Fonousu a le atunuu, ia tainane o le tautuaina o le itumalo ma le Matagaluega. Mo sou finagalo, ia matou tapuai atu foi i atunuu e mamao. Ia, Samoa e ma lau faafofoga mai, o lena ua ae i fanua le faatamasoaliiga sa ia au mamao i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, le Susuga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ia ma e le toe tau faailo, ua manino auofala i lona finagalo i fuafuaga ma le faamoemoe o le Malo, aua lava so tatou atunuu manuia. Manuia lau faasausauga i lenei afiafi, faafetai i tatou lagolagosua, tatou toe feiloai foi i lena vaiaso mo le taimi nei. Tofa ia soifua.